Tá dyslexia ar ghuineamháin as gach téithnúir agus fágann sé sin gur bhí an éagsúlacht fálam is coitianta í. Cé go dúsláán ann ó thaobh na litreachta de tá daoine ann in neach cinál garma a bhfuil dyslexia arthb agus a bhfuil gaiir go háanmháil leo, daoine a tháinig ó scailína Gaeltachta agus Gael scailína ina measc. Léiríonn an taide ar an dyslexia gohfuil anéagsúlacht ann ó thaobh an cumas atá ag duine teanga nua amhlamm. Tágann sé go nádartha go leor daoine go háirid má tá scileanna maithe teanga acu na gcéad teanga. Bíonn deachreacht ag roinnt daoine leo agus caitheamid ar deagas go chuir an iarúnt dóibh. Tá cóirscríofa an bhéir le anchaasta agus anneamh rialta. Cé go bhfuil cóirscríofa na gaige casta tá sé bhaid níos rialta ná an bhéirle. Níl irid sin focail eisceachtúla an agus is féidir brethir na rialacha litir go fuaim níos mó. Caitheann na rialacha bheithireolalas ag duine le leas as an rialtach seo agus ba an bhéimór atá ar ónach sa gaige le blianta beige anuas ina chabhar lei seo. Má tá an tacaíocht chuí ar fáil a bhún suirí pe siad an éagsúlachtaí fálaime a heanaint agus an tacaíocht ceart a chur ar fáil de gach i le páiste. Caitheamid timpplacht fálaime a chur ar fáil ar féidir le gach duine fálaime an agus ba chóir dúin deisina a chur ar fáil de dhaoine seachas iad a bhaint.